Naimbag nga aldaw mo. Kumusta ka? Namigat ka ka din? Anya ti sindam. Okay. Kasapulan nga adda nagyan iti tiyan mo no agad adal ka, tapno saan ka nga kakapsut ket makaadal ka anasayaat. Itatarod ket trogyanan tayon ti leksyon. Itatta, matmatam analaing dagiti dua aladawan ti ubing. Sino nga ta kadagitoy nga ubing ti nakagunod iti husto a nutrisyon? Ni kadi Jose wenno ni Juan? Okay. Ni Juan ti nakagunod iti husto a nutrisyon. Akas makita ti bagina nasalun-at. Nasalun-at ka kadi akas laki ni Juan? Mangmangan ka kadi iti nasustansya a makmakan? Tallo a daras ti maysa nga aldaw kadi ti pannangan mo? Maipanggep kadagita ti adalin tayo itatta nga aldaw. Agsagana ka ngarud tapagadalan tayon ti Module 1, Karbingan ti husto a nutrisyon. Dagiti ubbing, agraman dagiti sikog wenno adda pay laeng iti tiyan dagiti ina, ket addan iti karbenganda nga ipatpatungpal iti linteg sanlaing ditoy pagilian tayo a Pilipinas no di ket agraman iti paglintigan iti agkaykaysa a nasyon wenno United Nations. Anya kadi ti karbengan? Ti karbingan ket isu ti kasapulan ti tao a masapul a maipaay. Maysa kadagiti karbingan ket ti karbingan a maikkan ti husto a nutrisyon. Tatarod ket intay adalen dagiti pagbasaran a linteg ti karbingan a maikkan ti husto a nutrisyon. Umuna, UN Convention on the Rights of the Child. Amin nga ubing ket adda karbingan na iti salun-at ken maaddaan ti naan-anay a panagtaripato manipud iti gobyerno iti aspeto iti salun-at. Maikadua, United Nations Convention on the Rights of the Child wenno UNCRC. Artikulo 24. Ibagbaganan daytoy nga adda karbingan ti tunggal ubing iti kasayaatan a kalidad ti serbisyo iti salun-at ken iti nadalus a danom na sustansya a makan ken nadalus nga aglawlaw tapno agtalinaed a nasalun-at dagiti ub-ubbing. Maikatlo, Presidential Decree 603 wenno Child Welfare Act a mas-am-am mo iti awag a Child and Youth Welfare Code iti Pilipinas ket maysa a paglintegan amang dakdakamat iti panangted importansya iti pagilian tayo kadagiti kabataan. Maikapat, Presidential Decree 603 Article 3 Section 4. Tunggal ubing ket adda karbingan na maaddaan ti naan-anay a taraon, arwaten, pagtaengan, serbisyo a pangmedikal ken maaddaan kadagiti kangrunaan a kasapulan tapno mabiag. Apay a masapul a maipaay kada kayo nga ubbing iti husto a nutrisyon? Okay, tapno nasalun-at kayo, nasayaat ti panagdakkelyo, maaddaan kayo ti husto a timbang, ken maiyadayo kayo iti sakit. Kasano a maipaay kanyayo iti husto a nutrisyon? Okay, umuna, kasapulan a nasustansya dagiti kaninyo. Maikadua, masapul a tallo a daras ti maysa nga aldaw ti panagpanganyo. Ken maikatlo, kasapulan a maikkan kayo ti serbisyo a pangmedikal. Itatta ngarod ket aramidem daytoy.
Timbukelan dagiti nasustansya makmakan akasapulan akanen dagiti ubing. Ikan ti X dagiti saan ano sustansya makmakan. Okay? Umuna. Anya dagitoy. Okay, natnateng. Timbukelam wenno ikisam. Okay, timbukelam tadayta ket nasustansya. May kadua. Karne ti manok. Okay, dayta ket nasustansya. May katlo. Sitserya. Okay, X. May kapat. Inapoy. Okay, dayta ket nasustansya. May kalima, dayta nga ana dagita. Okay, prutas. Okay, dagita ket nasustansya. Itatamet ogedan ti umno a sungbat iti uneg ti pagserra. Umuna, magun-od iti husto a nutrisyon babaen iti pannangan iti prutas, cotton candy, natataba a makmakan, ken nateng. Anya ti sungbat mo? Okay, prutas. May kadua. Liklikan iti pannangan iti prutas nateng wenno sitsirya ta saan daytoy a nasayaat iti salun-at. Anya ti sungbat mo? Okay, sitsirya. May katlo. Iti husto a pannangan ket makatulong iti nabuntog wenno napardas a panagdakkel. Okay, napardas. May kapat. Iti husto a nutrisyon ket magun-od iti pannangan iti kurang wenno naan-anay nga kinaado ti carbohydrates, protina, bitamina, ken minerals nga kasapulan iti bagi. Okay, an-anay. Adu kadi tinaalam? Okay, daytoy ti gold star para kanyam. Ta nagdingeg ka na sayaat. Ken nalpasmon daytoy a leksyon. No nagustuhan daytoy a video lesson, click like. Kung saan ka pa nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno ma-update ka kadagiti video lessons ko. Agyaman na.